Abdias. E vishon di Abdias. Asina señor Dios ta bisa tokante di Edom, Nos a tende un notisia di señor, i un mensahero a wòrdu mandá entre e nashonnan bisando, Lanta i laga nos bai kontra dje den bataya. Mira, lo mi hasi bo chikitu entre e nashonnan, bo ta mashá despresiá. E arogansia di bo kurason a gañá bo, abo ku ta biba den spleitnan den baranka, den e altura di bo lugá di biba, ku ta bisa den bo kurason, Ken lo baha mi abou riba tera? Maske bo bula bai te na haltu manera águila, maske bo traha bo nèshi meimei di e streanan, for di ayanan lo mi baha bo abou, Señor ta deklará. Si ladron bin serka bo, si sakeadó bin den anochi, ai, ki un rina lo spera bo! Nan lo no hòrta te ora nan tin basta. Si pikidó di wendrùif bin serka bo, nan lo no laga maske ta algu atras. Ai, kon Esau lo wòrdu sakeá i su tesoronan skondí wòrdu rondiá! Tur e hòmbernan ligá ku bo lo manda bo bai frontera, i e hòmbernan na pas ku bo lo gañá bo i poderá di bo. Esnan ku ta kome bo pan lo skonde pa ataká bo. No tin komprendementu den dje. Riba e dia ei, Señor ta deklará, lo mi no destruí hòmbernan sabí for di Edòm i komprendementu for di seru di Esau? E ora ei, bo hòmbernan poderoso lo desmayá, o Teman, pa tur hende wòrdu kòrtá kitá for di e seru di Esau pa medio di matansa. Pa motibu di violensia kontra bo ruman hòmber Jakòb lo bo wòrdu trapá ku bèrgwensa, i lo bo wòrdu kòrtá kitá afó pa semper. Dia ku bo a keda pará leu, dia ku deskonosínan a bai ku su rikesa i stranheronan a drenta su porta i a tira lòt pa Jerusalèm, abo tambe tabata manera un di nan. No wak e dia di bo ruman hòmber ku goso malisioso, e dia di su kalamidat, i no regosihá over di e yunan di Juda den e dia di nan destrukshon. Sí, no gaba den e dia di nan desaster. No drenta den e porta di mi pueblo den e dia di nan desaster. Sí, abo, no wak nan kalamidat ku goso malisioso den e dia di nan desaster, i no mishi ku nan rikesa den e dia di nan desaster, i no para na krusada di kaminda pa mata nan fugitivonan, i no sera nan sobrebibientenan den prizòn den e dia di nan desaster. Pasobra e dia di Señor ta serka pa tur nashon. Manera bo a hasi lo wòrdu hasi ku bo. Bo echonan lo bolbe riba bo mes kabes, pasobra meskos ku bo a bebe riba mi seru santu, tur e nashonnan lo bebe kontinuamente. Nan lo bebe i guli i bira komo si fuera nunka nan a eksistí. Ma riba seru Sion lo tin liberashon i lo tin santidat, i e kas di Jakòb lo poderá di nan propiedatnan. E ora ei e kas di Jakòb lo ta un kandela i e kas di José un flam, ma e kas di Esau lo ta manera un palu di maishi seku. I nan lo sende nan na kandela i kaba ku nan, asina ku lo no tin ningun sobreviviente di e kas di Esau, pasobra señor a papia. E ora ei e habitantenan di Negev lo poderá di e seru di Esau, i e habitantenan di e seru lo poderá di e sabana di e filisteonan. Tambe nan lo poderá di e teritorio di Efrain i di e teritorio di Samaria, i Benjamin lo poderá Galat. I e eksiliadónan di e ehérsito akí, di e yunan di Israel ku ta meimei di e kananeonan te na Sarepta, i e eksiliadónan di Jerusalèm ku ta na Sefaharat, lo poderá di e statnan di Negev. E libradónan lo subi seru Sion pa husga e seru di Esau, i e reino lo ta di señor.